זיין טאטע האט געזאגט אז דער ריח ניחוח פונעם אייבערשטן איז נישט פון קיין מלאכים, ווייל זיי מוזן זיין גוט, נאר פון אונז ווייל יצר לב האדם רע, ווייל ער האט אזא יצר הרע און א מענטש ארבעט מיט זיך, פארמאכט די ליפן, פארמאכט די אויגן, דאס איז ריח ניחוח פונעם אייבערשטן. דאס ברענגט ער פון זיין טאטן. שפעטער ברענגט ער פונעם גרויסן מגיד אז דער רבונו של עולם נעמט שפעטער דעם מענטשן, ער האט פארמאכט די אויגן, דעם מויל, און ער מאכט זיך פון אים א בגד, פון דעם מענטשן פון אים א בגד, שנאמר, ישראל אשר בך אתפאר, אתפאר מלשון ויתפרו עלה תאנה, געמאכט בגדים, מיך אנגעטון בגדים. זאגט ער, זאגט די קדושת לוי, דאס איז די טייטש, וירח את ריח הניחוח כי יצר לב אדם רע מנעוריו, ווען דער מענטש איז זיך מתגבר אויפן יצר, איז יעמאלט גלייך נאכדעם וירח את ריח בגדיו ווערסטו א בגד פונעם רבונו של עולם, שטייט גייט דא א בחור אין די גאס, פארטי אויס די אויגן, פארמאכט די אויגן, לויפט ער, בורח מן העבירה, ער ווערט אויפן פלאץ א בגד, אין כסא הכבוד איז ער אנגעקומען, אין כסא הכבוד איז ער אנגעקומען, אין כסא הכבוד ער ווערט א בגד פון אייבערשטן. מיר ווייסן שוין אמאל געקומען איינער צו רבי ר' מענדעלע וויטעפסקער, האט געמיינט, ווייסט נישט רבי וואס איז דא מיט די נסיונות, קוים א נסיון איך פרעגל זיך מיט דעם ביז שוין מצליח געווען נסיון, טראך נאך א נסיון, וואס איז דא זיין סוף רבי? האט ער געזאגט, ווייסט נישט, האט דאך יעצט גערעדט אז א בגד, אז א מענטש איז מתגבר אויף א נסיון ווערט ער א בגד פון רבונו של עולם, ווערט גלייך אין כסא הכבוד אריין א בגד, דער מענטש פארמאכט די אויגן, די מויל גייט ווערט ער גלייך א בגד פון רבונו של עולם. זאגט אים ר' מענדעלע, ווייסט א גאלדענע, איר קענט די שיינע בעקיטשעס פון די רעבעס, א גאלדענע בעקיטשע, איר קענט דאס? שיינע גאלדענע, בלויע, שווארצע, ס'איז גאלד, גאלד, ס'איז מורא'דיג שיין, ס'איז מורא'דיג שיין, אבער צופיל צייט איז. ווי רופט מען דאס? צופיל צייט אריבער, הא? צופיל צייט דארף מען בייטן א בעקיטשע. זאגט ער די זעלבע זאך, דאס איז נתגבר געווארן נסיון ביז געווארן א בגד פון רבונו של עולם, איז אריבער אסאך צייט, מען דארף א נייע א פרישע נסיון. מיר זאלן אפגעהיטן ווערן פון נסיונות, אל תביאנו לידי נסיון, מיר שוואכע מענטשן, אונז בעט מען זיך אל תביאנו לידי נסיון, אבער דו זאלסט פארשטיין וואס דא שטייט. ווער איז א גאלדענעם גריף ווי דער בית אברהם געשריגן פארן עולם די וואכעדיגע סדרה והנה עלה זית טרף בפיו אמרו יונה פני הקדוש ברוך הוא אם איז נושא מחירים כזית מסורים בידך זאגט ער עלה א קליין בלעטעלע עפעס אבער ס'איז של זית געבראכן א יצר מסורים בידך גלייך צום אייבערשטן אין כסא הכבוד ווייל אם סיכן דבש די גרויסע אורות אלץ פיין ס'איז בדי בשר ודם כדבש מיינט עס ווען ס'איז די גרויסע אורות. די גרויסע אורות, די טיפע אורות ארבעטן, דאס איז מיט די בשר ודם. און דערווייל דעם רבונו של עולם וועט אפקויפן נאר מיט אזוי ווי די רמבן די וואכעדיגע סדרה, די רמבן אז די עוף, וכידוע, נישט נאר די עוף, די אלע, די שניים שניים, יא, שניים שניים, זענען קומען אליין. כי מאמין יבוא אליך להכעיס, שניים שניים, אבער מכל הבהמה הטהורה תיקח לך שבעה שבעה, דאס האט ער געדארפט גיין נעמען, זאגט דער רמבן פארוואס? ווייל דאס איז כי מאמין האט דער אייבערשטער געמאכט זאל קומען אליין, אבער א קרבן קיין שום שבח נישט זאל קומען אליין, אדרבה יטרח במצוה, א מצוה איז פארקערט, ס'איז נישט קיין שבח, ס'קומט אטאמאטיש, א מענטש מוטשעט זיך אויף א מצוה, זאל ער וויסן דאס איז דער שבח. דער אייבערשטער זאל קומען גאר לייכט. הייב אויף. יראת שמים. יראת שמים. פארשטיין די די תורה, וואס איז געווען דא וואס די אייבערשטער האט פיינט, וואס איז געווען דא א דור המבול. איר ווייסט ער ברענגט די בית אברהם, ויראו בני, ער זאגט יענע וואך שטייט ויראו בני אלוקים סוף פרשה. זאגט ער לפי כל הפירושים דא אפאר פירושים אין חזל יא. מלאכים צו, זאגט ער לפי כל הפירושים קיין פשוטע מענטשן איז דאס נישט געווען. איינמאל אבער ויראו, פו! אנגעהויבן מיט די אויגן צו פאטשקען, א מבול. דרייט אריין. יא יא, דאס מיינט צו זאגן די אויגן, די אויגעלעך. ווי האט ער געשריגן די בית ישראל געשריגן דעם עולם די וואך, שטייט די בחום דארטן, די גמרא זאגט די אייבערשטער זאל אפהיטן געפערליכע זאכן, יא? זאגט ער אבער אין תורה שטייט עס נישט, אין תורה שטייט וירא. זאלסט וויסן וירא, דאס האט געמאכט די גאנצע חורבן. די אויגעלעך, די אויגן אויפן פלאץ. ריח הניחוח, די אויגן. עלה של זית. שטייט, דער רמבן זאגט די וואך. אין די אין די עפעס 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 צוקומען אביסעלע אנע ווינטער אביסעלע מיט א מיט אן יראת שמים. דער רמבן זאגט, פון ווי האט די יונה געברענגט דעם אלה? ותבא האלה והיונה לעת ערב והנה עלה זית רוב פיר פון ווי האט זי געברענגט די אלה? דא אפאר דעות אין חזל א דעה פון הר הזית רב בירי אמר, אזוי ברענגט ער א מדרש, רב בירי זאגט פון ווי האט ער געברענגט די אלה? פון גן עדן, פון גן עדן, פרעגט דער רמבן, נו, רבותי, אויב אויב פון גן עדן, איז ווי איז ווי אזוי האט נח געוואוסט כלו המים? ער האט עס געברענגט פון גן עדן, ווי אזוי האט ער געוואוסט אז כלו המים? זאגט דער רמבן, ואולי, קען זיין ואולי, כי שעריו, די שערים פון גן עדן, היו סגורים שלא יכנסו שם המים, כל זמן ס'איז געווען א מבול איז געווען פארמאכט די שערי גן עדן ס'זאל נישט אריינקומען קיין וואסער, וכאשר כלו המים נפתחו, ס'האט זיך געענדיגט די וואסער האט מען געעפנט די גן עדן, ממילא פון דעם האט נח געוואוסט אז כלו המים. שטייט, ס'ווערט געברענגט אויף דעם, ס'שטייט וועגן דעם, מ'האט אפילו א גן עדן, גן עדן עליון! ס'איז דא א מבול אינדרויסן דארף מען פארשליסן ווייל ער קען דארטן אריינקומען די מבול. א אידישע הויז איז א גן עדן. ס'איז דא אזעלכע נסיונות, מ'רעדט קלאר, לאמיר רעדן קלאר, וועגן די טרייפענע כלים רעדט מען, וועגן די משחיתים. א אידישע שטוב איז א גן עדן, אז איז אזא מבול געב אכטונג ווייל די גן עדן קען דארט די אייבישטער אפהיטן. גן עדן האט מען געדארפט פארשליסן זאל נישט אריינקומען דארטן קיין וואסער. א אידישע שטוב א גן עדן, א אידישע בחור א אינגערמאן איז א גן עדן. געב אכטונג, פארשליס די טויערן. פארשליס די טויערן, פארשטיי, פארשטיי ווי שטיין און ווי נישט. ווי די אלשיך הקדוש זאגט די וואך, ויקח שם ויפת את השמלה, ווי די אלשיך, וילכו אחורנית, ובחסות סוף סוף פניהם אחורנית, אחורנית, וואס טוט זיך דא? אזויפיל מאחורנית, זאגט די אלשיך הקדוש, גארנישט, נעם דעם שמלה און פארמאך די אויגן, געגאנגען, נעם די שמלה און פארמאך די אויגן, זאגט ער, ניין, ס'וועט נישט העלפן פארמאכן די אויגן, ווייל דיין צלם אלוקים וועט ווערן מושחת, זאגט דער אלשיך הקדוש, ווען דו וועסט לעבן אזא זאך. און צו זאגן טאקע די כלים, איך וועל נישט קוקן, דו שטייסט לעבן דעם ווערט דיין ווערט דיין צלם אלוקים מושחת. ביסט נישט צו אנטלויפן, אבער עס איז נישט, מען דארף מער מער מאריך זיין, אבער פארשטיין נישט שטיין לעבן איינעם וואס האלט עס, נישט שטיין לעבן דעם, דאס איז מקיים קדושים תהיו מיט דעם. ווייסט די קדושת ציון איז געווען עפעס א בחור דארטן וואס האט אנגעהויבן צו גליטשן מיט שלעכטע חברים, איז די קדושת ציון אנגערופן האט אים געפרעגט וואס הייסט דאס? וואס איז טייטש איסמאגייל? איסמאגייל! ווער האט געדענקט אזא ווארט? ביי שמונה עשרה איז דא אזא ווארט איסמאגייל ביי חמשים. פרעגט אים וואס טייטש איסמאגייל? ער האט נישט געוואוסט. האט זאגט די קדושת ציון איך ווייס אויך נישט, אבער עפעס שמעקט נישט גוט ווייל פארדעם שטייט איז סאקער איז שבר און נאכדעם שטייט איז חלום מיט שפילען מיט סאכניע עפעס שמעקט נישט מיט אים. גיב אכט דעם איסמאגייל. איי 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 רבותי ס'איז נישט קיין ווערטלעך איך ווייס די מהרל זאגט די וואך. הערט א מהרל וואס מען דארף עס היינט ווי דאס שרייט היינטיגן דור. דער מהרל זאגט אזוי, ס'שטייט, אלע ווייסן די וואך שטייט מכל אשר בך רעו ומעשי וואס דרש'נט די גמרא? מכל אשר בך רעו ומעשי ולא לא דגים שבים. דגים שבים די איינציגסטע וואס איז געבליבן לעבן. ברענגט דער מהרל, די די מזרחים, אלץ, א פארוואס זענען געבליבן לעבן? ווייל זיי האבן נישט לא קלקל, זיי זענען געווען ערליך. זיי זענען געווען ערליך. הערט א מורא'דיגע זאך און זאל אריינגיין גוט אין קאפ. ביטע וויאזוי פארשטייסטו דאס? פארוואס דגים שבים האבן נישט געזינדיגט און די שוורים מיט די טלאים מיט אלע האבן געזינדיגט? אלע חיות האבן געזינדיגט, יא? פארוואס די דגים שבים פונקט נישט געזינדיגט? פארוואס האבן זיי נישט געזינדיגט? ברענגט די מהרל א רשי זאגט יענע וואכעדיגע סדרה וינחם השם כי עשה את האדם בארץ, וואס זאגט רשי וינחם השם? א נחמה היתה לפניו, עס איז געווען א נחמה ביים אייבערשטן, שבראו בתחתונים האט באשאפן אדם הראשון אונטן, שאילו היה מן העליונים היה ממרידן, ווען איך באשאפן אדם הראשון אויבן וואלט ער ממריד געווען, וועמען? מלאכים וואלט ער ממריד געווען, וואס איז פשט אין דעם? שרייבט דער מהרל די לשון, מזה תלמוד, כי אדם החוטא, שטייט א מענטש וואס ער זינדיגט, ממריד את כל השרויים במחיצה אצלו, אלע חברים ער איז ממריד, ס'איז א מציאות פון א זאך, ער איז ממריד, ער וואלט געווען אויבן אדם הראשון זאגט ער וואלט ער ממריד געווען מלאכים. ממילא זאגט דער מהרל, ווייסט פארוואס דגים האבן נישט געזינדיגט? ווען אדם הראשון, ווען די מענטשן האבן דא געזינדיגט, אלע בהמות חיות, אלץ האט מיט געזינדיגט, ווייל ער ממריד, דגים זענען געווען בים, אין א אנדערע סביבה, אין א אנדערע מחיצות, אין א אנדערע, דערפאר האבן זיי נישט געזינדיגט. אז די שמירה ביי אזעלכע זמנים נאר ווען דו ביסט פארמאכט, ווען דו ביסט פארמאכט, אין א אנדערע, אין א אנדערע סביבה. שמירה, שמירה, יראת שמים, מען רעדט פון יראת שמים. מען זעט דאך די וואך וואס דער רבונו של עולם האט ליב און דער רבונו של עולם האט פיינט, יא? די בית יוסף, דער חידא ברענגט א בית יוסף, אלה תורת נח, נח איש צדיק תמים היה בדורותיו, און ביי שיינע שטייט, כי אותך ראיתי צדיק לפני בדור הזה. דער חידא ברענגט די וואך אין פני דוד, אות ז', ברענגט ער א בית יוסף, פון בית יוסף פון מחבר, א צדיק מיינט קדושה, צדיק יסוד עולם, תמים מיינט אמונה, תמים מיינט אמונה, דער נח איז געווען צדיק תמים בדורותיו, ס'איז געווען א דור המבול, ס'איז געווען א דור הפלגה, דור המבול איז געווען א צדיק און דור הפלגה איז געווען תמים, אמונה. אויף דור המבול שטייט ער איז געווען צדיק, אויף דור הפלגה תמים. דור הפלגה איז ער געווען תמים. אבער כי אותך ראיתי צדיק לפני בדור הזה, ווען ס'איז געווען צו דור המבול זאגט דער בית יוסף איז צדיק, דערפאר שטייט שפעטער צדיק, כי אותך ראיתי צדיק לפני בדור הזה. איך ווייס האט געזאגט רבי שיע פינק האט אמאל געזאגט א זיס ווארט, ער זאגט אז בדור הזה ווען ס'איז דא א דור המבול אזעלכע נסיונות טאר מען נישט זיין קיין תמים, גיט אכטונג געבן. גיט אכטונג און נישט זיין קיין תמים, נו, אביסל אכטונג צו געבן מיט וועמען מען חבר'ט זיך, לעבן וועמען מען שטייט, מיט וועמען מען מעג שטיין, מען דארף נישט מסביר זיין פון די טרייפענע כלים, מען טאר נישט זיין קיין תמים צו. אבער רבותי, ס'שטייט אזוי, אביסל אביסעלע עפעס א, דער אור החיים הקדוש זאגט יענע וואך סוף וואך, די לעצטע שטיקל, די סוף פרשה, די לעצטע שטיקל יענע וואך, דער אור החיים הקדוש גייט דא מיט א שיטה, אויפן גאנצן דור המבול וואס איז געגאנגען, דער אור החיים הקדוש, ער זאגט אז נח איז געראטעוועט געווארן פון מבול, פארוואס? ווייל ער איז געווען א צדיק? ניין, נישט ווייל ער איז געווען א צדיק. וואס איז די ראיה פון אור החיים הקדוש? ווייל ער זאגט טאמער ווייל ער איז געווען א צדיק ווייל ער האט נישט געזינדיגט, איז וואלטן פארוואס איז תינוקות געגאנגען? תינוקות זענען נישט קיין בני עונשין, פארוואס זענען זיי געגאנגען? מוז זיין, מוז זיין זאגט דער אור החיים הקדוש אז ס'איז געווען א געוויסע חרטה אויפן גאנצן בריאה, כי נחמתי כי עשית. ס'איז געווען א חרטה אויפן בריאה וואס אויף דעם העלפט נישט קיין צדיק, ווייל דו זעסט תינוקות זענען אויך געגאנגען. און דער אור החיים הקדוש באטאנט, נישט ער איז נישט געווען א צדיק, ער איז געווען א צדיק, אבער די צדיק רייד, זאגט ער דא לשון אור החיים הקדוש, כי הגם שהיה צדיק, אבער לא תצילנו צדקותו, ס'קען נישט העלפן די צדקות. נו, פארוואס איז נח געבליבן לעבן? נישט ווייל ער איז געווען א צדיק, נאר פארוואס? ווייל מצא חן. וואס איז טייטש מצא חן? ער האט געהאט א חן וואס איז דא, ער זאגט דער אור החיים הקדוש איז דא א מצוה וואס די תועלת, דער מצוה איז מסוגל צו טרעפן א חן בעיני השם, וואס הייסט א חן? אז די גאנצע וועלט גייט א מבול און דו וועסט בלייבן לעבן, די גאנצע וועלט גייט א מבול און דו וועסט בלייבן לעבן, און נח האט געהאט די מצוה, די מצוה דאס מאכט א חן בעיני השם, זאגט ער כי יש לך לדעת, הער דא לשון אור החיים הקדוש. כי יש לך לדעת כי יש מצוה, ס'איז דא א מצוה שתועלתו די תועלת פון דעם איז להמשיך חן על האדם, איר הערט וואס הייסט א חן אפילו די גאנצע וועלט א מבול די עס בלייבן לעבן, או בבחינת ג' או ד' מצוות ידועות, דא פיר דריי פיר מצוות וואס די סגולה פון דעם איז למצוא חן, והשם זאגט דער אור החיים הקדוש והשם לא הודיע תועלת המצוות, דער רבונו של עולם האט נישט מודיע געווען וואס די מצוה, וואסערע מצוה ברענגט חן, פארוואס? לטעם שאמרו ז"ל, עס איז א תנחומא אין עקב. שיריצו כל העולם לתועלת, ווייל די עולם וועט לויפן נאר די מצוות וואס האט דעם תועלת. און וזה נח זכה ומצא חן. נח האט געהאט די מצוה. ער האט געהאט די מצוה וואס מצא חן ממש. איז דער אור החיים הקדוש האלט דא נאכאמאל אז ס'איז געווען א חרטה אויפן גאנצן בריאה. געווען א געוויסע חרטה. וואס אויף דעם העלפט נישט קיין צדיק. נאר וואס איז געווען? מצא חן. מצא חן. אבער רבותי, די ישמח ישראל ברענגט דא, ס'איז דא א חרדים און ס'איז א ספר הישר לרבינו תם. חרדים זאגט יא וואסערע מצוה? וואסערע מצוה? זאגט די חרדים אין פרק ס"ו, אם רוצה אדם למצוא חן בעיני השם. א מענטש וויל האבן א חן בעיני השם, וואס זאל ער טון? הא? פערציג תעניתים? זיבן שעה נשמת? דריי שעה לקל אשר שבת? וואס? אם רוצה אדם למצוא חן בעיני השם, וואס זאל ער טון? צוויי ווערטער. לא יכעוס. לא יכעוס. ס'איז שווערער פון זיבן שעה נשמת, הא? ס'איז שווערער. לא יכעוס. און וואס איז די ראיה פון דעם חרדים? זאגט ער די ראיה, זאגט די חרדים ווייל ס'שטייט אין פסוק ונח מצא חן און די תורה זאגט נישט פארוואס, פארוואס מצא חן? זאגט ער די תורה זאגט יא, זאגט די חרדים, די תורה זאגט ווייל ונח וועגן דעם מצא חן, ווייל ער האט נישט כועס געווען. איך וועל פארליינען דעם לשון פון חרדים, אם רוצה אדם למצוא חן בעיני השם. רבותי מ'רעדט דאך דא נאר צו אינגעלייט בחורים עובדים, מ'זוכט דאך עובדים מיט א עין יא נישט מיט א אלף. איז הערט זיך איין די די מיינסט דאס קאכן די לא יכעוס און דעם ביסטו אפגעשטעלט דעם באשעפער נעמט זיך איין. איך פארשטיי צו און מענטשן איז נישט כועס זיין ווען מען געט דיר א מיליאן דאלער ווען מען נעמט דיר צו די מיליאן דאלער פארשטייסט דעמאלטס לא יכעוס דעמאלטס נעמט זיך איין. אם רוצה אדם למצוא חן בעיני השם לא יכעוס שנאמר ונוח מצא חן בעיני ה' זאגט די חרדים ולא פירשו למה, די תורה זאגט נישט פארוואס האט מוצא חן געווען, אלא בשמו פירש אין דעם נאמען, שהיה נוח בדיבורו ומעשיו והילוכו, לכן מצא חן, חן ונוח חד הוא. די גמרא אין פסחים קיג עמוד ב', ווער געדענקט נישט די גמרא? די גמרא אין פסחים, שלושה הקדוש ברוך הוא אוהבם, מי שאינו כועס, און מי שאינו משתכר, און מי שאינו מעמיד על מדותיו. דאס איז די חרדים. ברענגט די ישמח ישראל דעם ספר הישר לרבינו תם, פון רבינו תם, אז דער רבינו תם זאגט אזוי יעדער מענטש האט א בחירה, וויל ער יעצט פון דער שלעכטס, ס'איז דא א מענטש זאגט דער רבינו תם וואס דער רבונו של עולם מגביהו, הקדוש ברוך הוא מגביהו, איך ער מוז זיין גוט, זאגט רבינו תם, פארוואס? ווייל ער האט מוצא חן געווען ביי דעם אייבערשטן, ווייל ער האט מוצא חן געווען ממילא איז זיין טבע זיין מהות נאר אויף גוטס, פארוואס? ווייל ער האט מוצא חן געווען, איך וויל אלע ביידע. מ'האט אים צוגענומען די בחירה ווייל ער האט מוצא חן געווען, איך וויל אויך, איך וויל דאס אויך דאס און אויך דאס. יעצט זאגט דער רבינו תם, דו ווייסט פארוואס ער האט מוצא חן געווען? ווייל ס'דארף ארויסקומען פון אים גוטע קינדער, זרע כשר וצדיק. איך וויל אלע דריי, איך וויל אלע דריי. איר פארשטייט? מ'האט אים אוועקגענומען די בחירה, מגביהו פארוואס? ווייל ער האט מוצא חן געווען. פארוואס האט ער מוצא חן געווען? ווייל ער איז זרע כשר וצדיק. פארוואס? זאגט ער, פונקט ווי דעם חרדים ווייל ער איז מעביר על מידותיו. ווייל ער איז מעביר על מידותיו האט ער א חן, דארף ארויסקומען וועגן דעם זרע כשר וצדיק, וועגן דעם נעמט מען אים צו די בחירה. נעמט מען צו די בחירה. זאגט דער ספר דברי החרדים, ספר הישר רבינו תם, זאגט ער, שניים בסגנון אחד נתנבאו, דאס איז מצא חן בעיני השם. דאס איז מצא חן. דאס איז נישט סתם, ס'איז א חן קעגן אפילו א דור המבול קעגן אלעס. א חן. ווי זאגט דער שפת אמת? יצעק חן! יצעק חן! א פסוק אין תהילים ממאי? יצעק חן בשפתותיך. פרעגט דער שפת אמת, וואס הייסט יצעק חן בשפתותיך? אה, ער רעדט שיין, ניין? איר ווייסט וויפיל אותיות זאגט מען מיט די שפתיים? וויפיל אותיות? פיר. פיר אותיות מיט שפתיים, ב' ו' מ' פ'. ס'איז דא פינף מוצאות הפה. חיך, גרון, שפתיים, שיניים, לשון, מיטן צינג, איר ווייסט וויפיל אותיות? דתלנ"ת מיטן צינג, ד' ט' ל' נ' ת'. ס'איז דא מיט די שיניים, ס', ס'איז דא מיט די חיך, א' ח' ע' א'. וואס איך כאפ פונקטליך צו וואס איז זכו? איצא קרעמער צו וואס איז זכו? וואס ביסט וואס איז זכו? ס'איז דא פינף הוצאות הפה. נו אי זאגט ער א מורא'דיגע ווארט, ווייל יצעק חן, די חן איז ווייל מיט די שפתיים קענסטו פארמאכן די מויל, דאס איז די חן, דאס איז די חן, מצא חן בעיני השם ווען ער פארמאכט די מויל, איר ווייסט וואס הייסט פארמאכט די מויל? איז דא אמאל, ווי זאגט ער דארטן? ס'איז מיר געלעגן אויפן צונג יעצט אים צו זאגן עפעס, אויפן צונג, כ'האב זיך איינגעהאלטן. אבער דא אמאל איז נישט אויפן צונג, עס איז געווען דא שוין דא אונטער די ציינער איז שוין געווען דא, און דא פארמאכט די שפתיים, נישט די ציינער פארמאכט, ס'איז געווען אינדרויסן פון די ציינער איז שוין געווען, דא איז דאס געלעגן, און פארמאכט די שפתיים, דאס איז א חן זאגט ער, ונוח מצא חן בעיני השם, וויסן וואס איז מצא חן, זאגט רבינו תם, ווי חרדים, לא יכעוס. א מענטש האלט אן א מינוט א ווארט און ער ווייסט נישט וואסערע חן ער האט דא געקריגן, ער ווייסט נישט ווי הויעך ער איז ארויפגעקראכן, נישט קיין אהנונג ווי הויעך ער איז ארויפגעקראכן. לא יכעוס. את האלוקים יתהלך נח. האט מיר יעצט געזאגט אז רבי הערש פסח פראנק אמאל אריינגעגאנגען שבת נאכמיטאג פרשת נח, ער האט געזען א אינגל ער לערנט צו זיך את האלוקים יתהלך נח, אז נח האט געהאט דעם שויתי קעגן די אויגן די גאנצע צייט, את האלוקים יתהלך נח. זיי צוגיין צום אינגל, ווער האט דיר געזאגט אזא פשט? א קינד ס'זעט אויס ווי א א ס'איז א גרויסע משפיע עפעס, א קליין אינגעלע, את האלוקים יתהלך נח, א נח איז געווען מיטן שויתי די גאנצע צייט, פרעגט אים ווער האט דיר געזאגט, זיין מלמד, שבת נאכמיטאג רבי הערש פסח ארויפגיין צום מלמד. האט אים געזאגט, ווי האסטו גענומען, וואס טייטש את האלוקים יתהלך נח? האט אים געזאגט, וואס הייסט, א נח לעבט נישט וויסן די גאנצע צייט? פרעגט אים, ווי שטייט עס, פון ווי האסטו עס גענומען? האט ער אנגעוויזן שולחן ערוך, סימן א'. די רמא, יא, וואס זאגט די רמא? אז א מענטש, שויתי, אז א גאנצע צייט כל תנועותיו, ער ווייסט ער איז נעבן דעם אייבערשטן, שויתי השם, איז די אלע תנועות, און די גרא ברענגט אויף דעם, ביאור הגרא, כדכתיב אצל אלקים יתהלך נח. אויף די רמא זאגט כדכתיב אצל אלקים יתהלך נח. איי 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 איי, וועסט אצל אלקים יתהלך נח, איז דאס די אויגן און דאס די ליפן. אוי איז דאס אלעס דינג, ווייל ס'איז אלעס אלעס מיט א חן. ווייל די גמרא זאגט כל אדם שיש עליו חן, און מען רעדט וועגן חן, די גמרא זאגט ווער געדענקט נישט די גמרא אין סוכה, כל אדם שיש עליו חן בידוע שהוא ירא שמים, יראת שמים גיט א חן, שנאמר וחסד השם עולם עד עולם, שפת אמת זאגט די וואך א מאמר נורא יראת שמים, א מאמר נורא, נאר אזא אדם גדול אז שפת אמת קען עס זאגן אזא ווארט. ער זאגט דער רבונו של עולם איז צופה ומביט עד סוף כל הדורות, דער רבונו של עולם האט געזען אז ס'גייט דא קומען א מבול, נישט געקענט אננעמען ביי נח, גלייך אריבער, וואס האט מען געדארפט אננעמען ביי אדם הראשון, דער רבונו של עולם האט געזען מ'גייט דא אויסמעקן די וועלט, יא, ביי נח, איז פארוואס האט ער נישט אנגעהויבן ביי נח? ס'איז א מאמר נורא. זאגט ער די גמרא זאגט אין כתובות דף ע' גדולים מעשה צדיקים יותר ממעשה שמים וארץ, דער רבונו של עולם האט געוואלט באווייזן, זעסט איך האב געמאכט א בריאה, ס'איז פארלענדט געווארן, ס'איז אויס. איין נח איש צדיק אן אן ערליכע איד, מיט דעם איז געבליבן א וועלט. גדולים מעשה צדיקים יותר ממעשה שמים וארץ, דאס איז דער רבונו של עולם וועלט באווייזן. וואס הייסט דאס יראת שמים? וואס הייסט דאס יראת שמים? נח מצא חן כל אדם שיש לו חן בידוע שירא שמים. יראת שמים, געשמועסט שוין אסאך מאל חפץ חיים, דער חפץ חיים האט געזאגט, ווען א מענטש איז אין א שעת נסיון, צו מיט די אויגן מיט די מויל, האט ער געזאגט ער איז דעמאלטס ווי א גאלדען גריב. אין גאלדען, א גאלד, וויאזוי רופט מען עס, א גאלדען גריב, ניין? א מכרה זהב. א גאלדען גריב. ווי ווי גראבט מען גאלד? אין בערג, מען טרעפט, און מען, זאגט ער, איינער זעט אים, ער גראבט דארט, מען קוקט ער, ער קוקט דאך אויס ווי א שווארצע קויל, גיב א קוק ווי דו קוקסט אויס, זאגט ער, ער לאכט אויף דיין קאפ, ער ווייסט אז ער ווערט מארגן א מיליארדער, ער האט דא גאלד. זאגט ער, אזוי קוקט אויס א מענטש בשעת נסיון פארשווארצעוועט, ער ווייסט נישט דעמאלטס איז זיין גאלדען גריב, דעמאלטס איז זיין גאלדען גריב. נח איש צדיק, ירא שמים. נאר מיט.